Bisa dalida del segundo sábado. Magata queda bueno na COVID na ciudad, la continua queda mucho. Ledesma compound na baliwasan ya pone na lockdown por aka tres vez. Taxi driver kaya pwede aresta na bypass ayer yaman positivo na rapid test. Violador na curfew ya aresta el pulis. Este portion taliba con ustedes El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno Noticias Odessa Bacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas queridos vivientes de la ciudad, yo si Albert Luna, ESTL, Dateline Zamboanga. Na primer noticia, el Police Regional Office 9 ya recibía orden para supervisar el dalida del segundo Special Amelioration Program. El portavoz del DSWD Ivan Salvador y habla que el ciudad de Zamboanga lang amo el recipiente del aka segundo dalida del mencionado programa. Aquí el storia. Ya siya abaha el Deputy Chief for Operation del PNP na Campo Crame, Lieutenant General Guillermo Elizar, el Operational Guidelines del Police Regional Offices para el Seguridad y Distribución del Segundo Dalida del Social Amelioration Program. Na karta ya pwede obtener el TV11 News Team. Yari itira que el presidente mismo tiene que ordenar con el PNP militar para supervisa el dalida del segundo ayuda del Gobierno Nacional na maga-afectado sektor na COVID-19 na Section 4A tabla que debe mira el implementación y asikular ko sa tamanda kanila. Fuera con la seguridad que daan tadali sila durante el primer dalida del SAP de más temprano. Ahora na di ila nuevo directiva. El mga regional offices el usa con el di ila fuerza para anda na mga geographical isolated and disadvantaged areas o guidas, donde tiene anomalía que sucede na primer tranche del ayuda. Di ila Criminal Investigation and Detection Group o CADG na kada rehiyon, el investiga también mga anomalía durante el distribución del ayuda. Y aclarará directiva que el supervisa la autoridad junto con el designado disbursing officer desde el DSWD quien taagara con el mga cash. Si por ejemplo pasa asigon na ATM o mga money transfer el transaksyon. Ya ordena el PNP para asisti con el mga beneficiarios para asegura que pwede sila sa kaeldilasen inway quien manipula kanila. Na entero Región 9, solamente ang ciudad de Zamboanga el Cherry que recibí con el segundo tranche del Special Amelioration Package del Gobierno Nacional. No hay paasigon exacto final día si cuando el distribución del mencionado segundo ayuda del Gobierno. Total de 150 mga pasyente de COVID el ya quede bueno na 190 kaso del COVID na ciudad de Zamboanga. Base este na mas reciente récord de la Oficina de Salud del junio 17, 2020. Na 190 confirmado kaso de COVID, 35 ya lang el tayo sa tiempo aktibo. Mientras tanto, 5 mga pasyente de COVID el ya morir. Kaya también total de 2.315 registrados suspected COVID case na syudad. 1.772 el ya tiene negativo resulta na swab test. Ita está pa también pendiente el resulta del 386. El Ledesma Compound alina barrio del Baliwasan ya pone otra vez na lockdown por segunda vez. Taki el storia di Marifi Tamayo. Una ya pone bajo na lockdown con el Ledesma Compound na Baliwasan del Mayo 24. Después allí ta está el un 18 años soltero, el acá 145 positivo caso na COVID na syudad. Manlift era el lockdown del junio 7, pero ya tiene que extende con este después que da positivo na COVID el nana di ZC145. Ayer, junio 17 era manlift con la extensión del lockdown, pero no haya también este porsigui. Después otra persona desde allí na compound, él ya queda positivo na COVID. LCZC 186, un 21 año hombre, y ya tiene close contact con CZ 145. Por acá segunda vez, ya tiene que extender otra vez con el lockdown na compound hasta na junio 30. Na as per instruction di Dr. Miravite, until June 30 gat sila, ma'am. Asugun kun Aimee Cabato, kapitan de Baliwasan, tiene del mga residentes na compound, el tapi di Conele, keman lift ya el lockdown na di ila lugar. Pero rekomenda sigun el City Health Officer, Dr. Dulce Amor Miravite, y el di ila B. Hertz para extende otra vez con el lockdown na lugar. Tiene mga talama conmigo de allá adentro. From time to time, always sila conmigo tan text tan call kay kaya daw sila sale allá since some negative man daw di ila result. Na, pero amo kung pwede man kita man siguro kaya baka akala kwanto dia or span yaman mingle sila within ala na compound. Na por eso habla el de aton Bert y también si Dr. Miravite para siguro lang gayod man extend pa daw another 2 weeks para pwede kanila man monitor. Yabla si Cabato tiene más o menos 40 individual ta esta na compound y más o menos 8 persona lang kanila el yaman swab por dos veces después queda positivo na virus si ZC 145 y el nana DST. Con el los demás, una vez lang yaman swab y hindi na mas segun debe man swab pa otra vez. Pero yabla si Cabato, mas quiere el que man swab kanila otra vez para determinar si tiene pa ba kanila elia contagia na virus, considerando que tres persona ya desde na diila compound elia kada positivo na virus. Si for me much better era if antes man lift a lockdown na June 30, mas much better era if pwede otra vez man swab para siguro walang gat kita. Mientras tanto, habla si Cabato, ta continua sila dale comida con el mga residentes na compound afectado na lockdown. Puwera na comida, ta necesita también según sila leche y mga diapers para de mga bata. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Yaman positibo sigun na rapid testing el chofer del taxi del Alts Coop quien niya pa di arresta el PDEA ayer na bypass operation alina pueblo. Sigun que este persona conocido como si Muhammad Kalong Bandahala el Ponebajo na confirmatory test del PCR para el confirmation o confirmación del COVID. Si takurda ko dele pa di arresta el PDEA después que vende droga na PDEA agent del PDEA 9. Maga-violador del curfew o na curfew iya pa di arresta el pulis. Taki el storia di Emil Tuban. Pulisya po de agara con el 6 mga persona quien ya viola con el curfew hour alina area of responsibility del Police Station 6 na Tetuan anoche. Mga alas 10 anoche el personaje del Tetuan Police Station ya kui con el un chuper de un van y el chuper de tricycle y los demás ta maneja maga motorciclo. Pensaba sila, alas 11 del noche ta principal curfew. Por eso, tali pa sila na camino mga alas 10. Pero el policía habla que pa sila recibi con el order sale con el alcalde. Así con el police debe lang kanila kuhi, kaya viola sila con el executive order BC-553-2020. El citywide curfew a las 9 del noche hasta a las 5 del aga. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El siguiente ng mga noticias, mga soldado desde el PRP Dagupan, ya pone bajo el swab test del DOH. Cementada del calzada na Baliwasan por cuantos años ya, hindi acaba. Concejal Jimenez ya cuestiona aprobada del motion for reconsideration del Concejal Alabar. Ulan na syudad, favorable na mga siyembrador. Este y otro noticia, después de cuantos mag-aviso. Budget-wise Ayala, Sangali, and Santa Maria is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at Budget-Wise Ayala and Budget-Wise Sangali. We are serving you better. Soon to open, Budget-Wise Talon-Talon. Budget-Wise, pasok sa budget. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap, pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco Butternut. Butternut. Values-oriented, well-rounded students. Wenzel is now senior high ready, located at the heart of the city. Come and join us now at Wenzel. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Wenzel is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Wenzelians. Hooray! They're proud to be Wenzelians. Yeah. Now you can be Wenzelians. They can now be Wenzelians. Visit us now. Wenzel International College now accepts senior high and college enrollees, located at Tomas Claudio Street, fronting RCBC Bank, with telephone number 955-5811, or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Birando na mga notisya, mga soldados del BRP Dagupan City, yapone bahon na swab test del DOH por causa ya sale positibo na COVID-19 el uno del di ila pasahero kaya transporta desde la Cebu para na siyudad de Zamboanga. Paki el storya. 56 mga soldado, mayoría mga pasahero también del LS551 o BRP Dagupan City. El tiene que manswab ayer mga swabbers del Camp Navarro General Hospital bajo la supervisión del Departamento de Salud 9 na mga retrato ya pwede obtener el TB11 kaya supervisa con la swabbing na mga soldado. Si Dr. Dennis Dakayanan, el jefe del Regional Epidemiology and Surveillance Unit del DOH 9. Este mga soldado según yaman junto con JC188 quien un LSI yamunta na BRP Dagupan City desde el Cebu City, iyaman positibo na COVID-19 cuando liga na syudad, cuando tumabaho na 21 days mandatory home quarantine. Según con el Public Information Officer del Naval Forces Western Mindanao, Lieutenant Kit Catherine Cuario, que el barco BRP Dagupan tali ahora presente tiempo na Davao City. Fuera con el mga tripulante del BRP Dagupan, quien tali ahora na Davao City, tiene 30 mga LSIs el junto y liga con JC188 desde el Iloilo y Cebu City. Fuera con el 30, kaya también asigun mga soldado kenya asiste na abahada del LSI, kenya somete dila cuerpo para manswab para asigura dila kondisyon. Kung 56 mga soldado tatumabaho pa siyempre na mandatory quarantine alin na kampo del Navy sa tiempo pendiente el resulta del di ila swab test. Hindi pa taakaba el cementado del calzado na Baliwasan Grande este más que por cuantos años ya con este taase o taase. Ya habla el barrio capitán del Baliwasan Amy Cabato. Según con Cabato, más ya atrasa el trabajo cuando ya alcanza con este el Enhanced Community Quarantine o ECQ principiando del marzo. Y habla si Cabato y ya resumirá el proyecto cuando ya pone bajo na General Community Quarantine con el ciudad durante este mes de junio. Y habla si Cabato hasta de noche ya ahora el tatrabaja el mga trabajante para así acabajo del cementada del calzada y también el desagüe. Pero ta afecta también asegura el trabajo del pero ta afecta también asigun na trabajo el mga vehículo que ta continua pasa na lugar. Hindi también asigun sila puede cerrar con el calzada temporariamente, siendo uno isa del mga calzada na di lugar que bien usable para con el mga motorista. Según con Cabato, proyecto isa del Gobierno Nacional bajo na DPWH. Pero tanto, iabla si Cabato del año 2013 pa, cuando ya empieza a hacer con el calzada, pero ya descansa después abandona con el proyecto el contractor. Aquel tiempo, proyecto según este del gobierno local. Pero mismo el residente dol alegre man sila ara masinta tormenta aura kay sabi sila akabaste ay kedegat balel camino. El Concejal Cesar Jimenez ya cuestiona aprobada del motion for reconsideration del Concejal Miguel Alavar. Aquel storia di Marifita Mayo. Ya cuestiona el Concejal Cesar Jimenez Sr. Con el aprobada del motion for reconsideration que introducí el Concejal Mike Alavar del martes, junio 16, regular sesión del Consejo Local. Tiene que hacer este motion for reconsideration na motion del Concejal Alavar que tapidi na Consejo Local para suporta con el carta del Concejal Litlit Macrohon que tapidi con el Presidente Rodrigo Duterte para investigar con el comprada del mga cosas, incluido el arroz, que hace el presente administración del alcalde María Isabel Clímaco Salazar para na COVID pandemic. Y habla si Jimenez na Dateline Teleradyo que hindi mas puede pedir el Concejal Alavar para man reconsider otra vez con di su moción, siendo man reconsider ya con este durante el regular sesión del junio 9. Aumento pa di Jimenez que una vez lang puede hacer pasa con el motion for reconsideration y puede con este hacer durante el mismo sesión o na siguiente sesión. Because a reconsideration may be done in the same meeting or in the next session. In the same session which was done under the circumstances or in the next session. So ya sucede in that session of Tuesday, yan reconsider yatin. The matter was already passed on reconsideration. Durante el junio 9 regular sesión, ya introducí el Concejal Alavar con di su moción para suporta con el carta del Concejal Macrohon address con el Presidente Duterte. Ya pasa este moción, siendo mayoría del mga concejales, él ya vota a favor con este, incluido el concejal Tunku Hanapi. Pero durante aquel mismo sesión, ya pili si Hanapi para man reconsider con el motion de Alavar, siendo ay cambia él su voto desde favor para contra y aproba con este el Consejo Local. Después cambia si Hanapi su posisyon na voto, ya queda motion killed el motion de Alavar. Pero durante el junio 16 sesión, ya pasa otra vez motion for reconsideration el concejal Alavar. Y ya man ruled con este in order el presiding officer, el vicealcalde Romel Agan. Aquel tiempo, mucho del mga konsehales el ya vota a favor na motion del concejal Alavar, por eso ya pasa este. 9 el ya vota a favor y 8 el ya man kontra. After several motion and resolution siya pa sa konseho, Member Hanapi stood up, considering he voted in favor of that original motion, ya parale asking for a reconsideration on that earlier resolution passed already by the council. I mean, the original. Okay. So, that motion, anay, para man reconsider, is to be voted upon, anay. So, what happened? There was a division of the House. The move of Member Hanapi to reconsider the earlier motion was approved. Okay. So, open niya el matter to be reintroduced or again by Member Alabar. So, Member Alabar stated, introduce second the motion, the proposed resolution to support the letter of Member Macrohon, which was turned down by the majority. The majority voted against. Yes, sir. So, kini reconsideration kung ang first original motion. So, last So, what question, is this there was to already reconsider turned now? down. Durante el junio 16 sesión, ya habla si Agan que in order el pedido del concejal Alavar. So the motion of Member Alavar is in order because it is presented by No. I beg to disagree, Mr. Chairman. It should come from the prevailing group. What is the word there? I will read it. Prevailing. So what was the prevailing vote? I would say 9. Your Honor, the provision states that if, however, a member of the minority may present a motion for reconsideration if seconded by a member from the prevailing side. So while the rule states that it is a member who, one of those who prevailed in the earlier discussion should be the one to move, but there is also a provision which states that if a minority member wishes to move for reconsideration, there is a condition, and that is it must be seconded by a member from the prevailing side. Member Dalipe seconding the motion. And Member Dalipe voted in favor during the previous session. So there is no issue that the motion presented by Member Alavar is in accordance with our rules having been presented by a member who lost, who voted with the majority in the previous session and duly seconded by a member of the prevailing side during the previous session. Cita acordaya pidi el concejal Alavar para suporta con el pedido del concejal Macrohon na nombre de transparency. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. El ulan que por cuantos días ta experiencia la ciudad ta está favorable para con el mga sembrador de la ciudad. Este por causa na cuanto sementera ta principia sembra palay, mientras el otro tiene pa siyempre sembra mga palay o gulay, el hindi mas necesita carga pa agua para rega por causa con el ulan. Buen calidad de gulay también el ta puede producir si bastante el supply de agua que ta necesita el mga sembra. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, la mga asunto que tiene hacer con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Kailangan natin mga Pinoy ang mga magsasaka 3 beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na, safe pang kainin. Sa ating mga bayaning magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! Cuando? Junto con Ronnie Nieto. El discusión, Juan Sangada. Todo lunes a las 9 hasta las 10 de la tarde. Y miércoles, después del Dateline Zamboanga. Y cada domingo a las 2 del tarde. Cuando? Junto con Ronnie Nieto. El programa que te discutí el mga issues del semana. Cuando? Junto con Ronnie Nieto. Cuando? May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Para na mga police report, tatay anak arestado na operasyon kontra droga. Pakialstorya di Emil Tuban. Polisya po aresta con el mantatay anak con droga prohibido e pusil durante el bypass operation alina barangay de Sinunok anoche. El personal del Police Station 11 ya conducí bypass operation alina Pitogo, Barangay de Sinunog, iya po de arresta con estos kanda Sharif Khan Kiram, 28 años, y el su tata, si Al Sharif Kiram, 52 años, todo residente de Barangay Sinunog. Policía puede confiscar con el sospechado el 7 paquete de sospechado shabu y el 500 pesos marcado sen. Kun Al Sharif Kiram ya puede tayong kumpiska el un calibre 45 pistola kun magazine y mga bala durante el di ila operasyon. Con estos mga sospecha libal police para alina Crime Laboratory iya detene alina cárcel del PS11. Mientras tanto, el personal del Police Station 9 na Ayala, ya conduce taman bypass operation alina Morning Breeze na Barangay de Talon-Talon. Iya po dito arresta con este si Abdurrahman Eugenio, 26 años, residente de Suterville, San Jose Gusu, inativo de Jolo, Sulu. Con el sospecha po de recobre el un paquete de sospecho shabu, tiene pesa desde 40 gramo y tiene market value de 272,000 de pesos y el mga mark money. Con el sospecha libal police para alina Police Station 9 na Ayala para el mas del investigasyon. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Yamuri on the spot el un barangay kapitan del Tabuan Lasa Municipality después con el tira na su mismo casa el un desconocido persona anoche. Con el víctima ya puede conocer como si Mahmur Barahim, 53 años el edad. Ta investiga pa ahora la autoridad si cosa el motivo na incidente. Un persona arrestado también por causa hindi ta observa el social distancing. Taki la historia de Emil Tuban. Pulisya pwede aresta con el dos mga persona después kanila pwede kuhin na akto ta bende cellphone y hindi ta observa con el physical social distancing alina centro del pueblo ayer tarde. El personal del Intel del Police Station 11 ya puede arresta con estos Kanda Monher Saibi, 34 años, residente de Santa Catalina, y si Cesar Vicente, residente de Sinunog. Kanila pwede kuhin na akto ta bende mga cellphone ali abajo del universidad, inuay estos mga quarantine pass. Hindi tamen sila ta-obserba con el social distancing. Con el mga suspecha puede kumpiska el pulis el cuantos del mga cellphone y tablets y mga baterya. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Y ahora sabi kita el diaton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Buenas noches, aquí el diaton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Afectado pa siyempre el entero ciudad de Zamboanga con el efecto del Intertropical Convergence Zone. Yaman aviso el pag-asa que debe esta precaución el mga vivientes residentes que ta está el mga cercano río. Amo es el diaton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna Taabla, el tiempo sin descanso, el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tell me cuando, cuando, cuando. El ciudad de Zamboanga ya registra el 190 casos del COVID-19 desde el tiempo y principio el lockdown del mes de marzo hasta ese presente mes de junio. 5 personas el Kenya muri mientras 150 también el ya puede queda bueno. Tiene mga rumor que el gobierno local ta manipula ese número del mga persona quien ta sale positivo para puede lang recibir fondo desde el gobierno nacional. Este asunto ya contesta el alcalde Ben Climaco hablando que no hay sila derecho para inventar historia mientras todo el gente ta sacrificia por el pandemia. Un seryoso problema el COVID-19 que hindi bueno para tomar ventaja. Maskin kita no quiere que algún miembro de la familia sale infectado na COVID por causa tali el miedo y lingasa que posible también el mantapon el otro miembro de la familia. Tali también el discriminación desde el mga vecinos, comunidad, uban na trabajo, mga amigos y también mismo pariente. De veras bien tormento el vida aquí na ciudad. Kontrolaw el movimiento y hindi basta puede salir. Pero aquellos mga duro mga kabesa tapikura hace manera para puede andar na pueblo y otro lugar, siendo hindi mas asigun stricto la autoridad na mga quarantine pass. Pero si en tal caso ta enferma y tiene mga señales y síntomas del COVID-19, bien malingasa, que no quiere paasigun muri. Por eso kami ta saluda mucho con aquellos mga persona y familia quien fiel itakumpli con el orden del gobierno por causa sila paayuda dale solusyon con el problema de COVID en vez de ayuda a se kalayat con el infeksyon na syudad. Mga bisinos, un poco de komentario lang aquí na cuando. Cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Indiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el dato mga noticias para este día del jueves, junio 18, año 2020. En calor de la fuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna Tabla, muchas gracias. Hasta el siguiente mga noticias. The magic of radio.